Trabounan di konstrukshon na Dòkter Horacio A. Oduber Hospital ta avansando di tal forma ku awor si ta yegando paden bisando esei, pashèntnan i públiko lo kuminsá nota inkonveniensianan dor di e trabounan. Asina mes ta hasi tur posibel pa evitá mas ku por. Nos ke papia un tiki over di e MOB building. Esei ta enserá e Medical Office Building. Esaki ta un edifisio ku lo bai fungi pa duna servisionan na pashèntnan mayoria bia ku ta bin di afó. Dus no ta pashèntnan direkto ku ta kedando den hòspital mes, pero ta pashèntnan ku ta bin wak spesialistanan etcetera pa bin haya nan servisio akinan. E MOB building ta un gebou ku ta konsistí di tres piso, dus bo tin e parti abou, e flur normal, i e dos piso riba djele. E flur, kada flur ta ongeveer konsistí di mas o menos mil meter kuadrá, i esaki lo tin total di sinkuenta kantoren, simplemente asina. pa fasilitá diferente tipo di di funshonnan den nan. Di kual bintisinku di e kantornan aki ta pa dediká pa konsultorionan pa e dòkter i pashèntnan i e restonan ta pa fasilidatnan pa e ful e funshonamentu di duna e servisio na e pashènt. Awor aki na e momento aki nos ta nos ta bezig ku e afwerking di MOB konhunto naturalmente tin mas kos andando paralelo ku esaki. Pero si boso por wak un par di shots ku e nos nos por wak e e receptie, e entrada di e MOB na e prome of e begane grond i tambe un parti di e consultorionan kon nan ta ta wòrdu afgewerkt. I poko poko asina aki nos ta nos ta kedando kla pa met di e aña aki mas o menos pa ku e gebou por wòrdu usá temporariamente den un otro funshonamentu te ku e oplevering.